wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa a'lamu bikum idza ansa'akum minal ardi wa idza antum ajinnatum fil butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Dan lebih mengetahui, dan dia lebih mengetahui yang Gusti Allah tentang keadaanmu ketika dia menjadikanmu mengatakan dirimu suci. Dialah yang paling mengetahui tentang orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Surat An'am ayat 32. Niki, suatu ketika Nabi Syekh Abdul Qadir Jailani itu berjalan bersama jamaahnya. Lah ketika waktu berjalan bersama jamaahnya niku, akhirnya DE niku berpapasan karo seorang pemabuk. Berpapasan karo pemabuk. Jadi waktu Syekh Abdul Qadir Jailani berjalan karo jamaah itu terus berpapasan karo pemabuk. Lah ketika waktu berpapasan karo pemabuk ditanya sama siapa namanya pemabuk tadi, wahai Syekh Abdul Qadir Al Jailani, ya kenapa di sana? Aku mau bertanya kepada kamu. Bertanya apa? Seorang pemabuk dan pezina seperti saya ini, apa bisa doa tobatnya diampuni sama Allah dan saya menjadi orang bertakwa? Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani bertanya, sangatlah bisa di sana. Allah itu Maha Pemaaf dan Allah itu Maha Pemurah. Yang pertama. Terus yang kedua, wahai Kisanak, apa bisa seorang pemabuk dan pezina seperti saya ini bisa menjadi alim dan bertakwa imanannya seperti jenengan Kisanak Syekh Abdul Qadir Al Jailani? Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani ditanya, insya Allah Allah itu maha yang membolak-balikkan hati manusia. Insya Allah Allah akan, kalau kamu memang bersungguh-sungguh bertobat kepada Allah dan mau belajar agama, pasti kamu bisa ngalim dan bertakwa seperti saya. Lah yang paling terakhir, wahai Kisanak Syekh Abdul Qadir Al Jailani yang terkenal alim, apakah bisa seorang alim seperti jenengan itu bisa seperti saya jadi orang pemabuk dan pezina? Akhirnya Syekh Abdul Qadir Al Jailani menangis merungkuk-rungkuk mendengar kata-kata itu. Seorang alim bisa bisa seorang alim yang bisa menjadi orang pezina dan pemabuk? Akhirnya nangisnya luar biasa, merungkuk-rungkuk. Karena apa? Aku kira mong surong nyaman. Karena aku sengalim apapun orang, kalau Allah itu ngerusak nih wong ki mau ahli neraka ketika waktu mati nih khusuul khotimah. Karena endingnya wong urip niku ketika waktu syakaratul maut. Ibadah dosa akeh jenengan. Lek ibarat lek waktu nih mati kok waktu khusuul khotimah, ya wes akhirnya jadi ahli neraka. Tapi meskipun awakmu wong ahli pelacur, tapi ketika waktu mati dadi husnul khotimah akeh, contoh kayak Bahrun Al-Majusi, goro-goro kei panganan, akhirnya dadi wong ahli swarga. Niku lho. Makanya jenengan aja rumangsa nyaman. Wis aku akeh ngibadahi, aku akeh salate, aku akeh wiritane, dadi saiki aku khusus ibaratnya cukup lagi disambungin roh. Aja sok nyaman. Karena wong ngono kuwi belum tentu sampean iso dadi wong ahli swarga kaya sing diarani Syekh Baseso. Syekh Baseso ki kurang alim pripun to, Bu? Ndangak arus langit terus ketara. Gek santrine ora enek sing idek lemah bisa. Sangkek ngalimi Syekh Baseso. Sangkek ngalimi Baseso, sangkek malaikat-malaikat yang ada di langit itu ngeluh-ngeluh nih Syekh Baseso. Angagung-agune Syekh Baseso. Tapi ketika waktu itu Allah itu ngomong dan malaikat itu mendengar, wahai malaikatku, saya melihat Syekh Baseso itu akan meninggal dengan su'ul khatimah. Bayangkan, seorang alim, seorang ma'rifatullah danga arus langit ketoro, tapi ketika waktu Allah nggak berkata kayak gitu, akhirnya bakal Syekh Baseso ini bakal jadi mati nih su'ul khatimah. Dikrungu iblis ikrungu
Gusti Allah ngomongin malaikat, iblis iki mendengarkan. Lah ketika waktu mendengarkan ki molah, berarti iki sesuk iki bakal seba sesuk dadi golonganku. Akhirnya seba sesuk medun, anu iblis ki medun. Membo-membo dadi wong alim. Akhirnya mlebu ning pesantren seba sesuk tok tok tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. So, saya itu adalah seorang musafir yang mau beristirahat, numpak beristirahat neng tempat ibadah basis oke santrine wis ewon ora elek sing napak lemah. Lah ketika waktu kuwi sing diarani iblis sing mimbo-mimbo dadi wong alim kemo salat. Salat ning muso, ning musala. Salat ning musala ni utawa ning masjid Sebasesa. Waktu salat ki 3 dina 3 bengi ora mandeg-mandeg. Ora mandeg-mandeg. Wis salat 3 dina 3 bengi. 3 dina 3 bengi iki ora mandeg-mandeg. Sebasesa anu sapa iblis ki salat. Sangkek kawaduke salat iki. Lah akhire Sebasesa ki mau keki. Lah aku selama salat umurku selama 120 tahun gak pernah salat seperti itu kok kuwi kok sampai koyo gini gitu loh. Akhirnya ketika waktu ki mau Sebasesa langsung ketika waktu melihat seperti itu, Masya Allah, begitu luar biasanya yo. Apa jenenge? Begitu luar biasanya yo gitu loh. Akhirnya ketika waktu Sebasesa seperti itu, barulah ketika waktu itu Sebasesa bayangkan Bu nggih, bayangkan ketika waktu Sebasesa seperti itu, akhirnya keki dengan iblis yang memembo-membo dadi menungso. Akhirnya ketika waktu iblis mimbo-mimbo dadi menungso iki mau keki, lah barulah si iblis iki mau kena pancing. Takonlah Sebasesa. Wahai Kisanak, sampean iki wis iso ngibadah sakmono suwine. 3 hari 3 malam enggak pernah berhenti sampean iki sujud ning Gusti Allah, salat ning Gusti Allah. Kok sampai kuat koyo ngono ki piye ngono lho. Lah akhirnya akhirnya ketika waktu niku kok telepon Mbak sapa jenenge Mbak Lili. Waalaikumsalam pian nggih. Niku pripun Sebasesa niku langsung ketika waktu dhek iki roh wong sing ibarat badal iblis membo-membo dadi manusa, akhirnya dhek salat selama 3 hari 3 malam gak pernah berhenti. Sing wong alime Sebasesa keki krana dhek roh wong salat 3 dina 3 bengi kok gak leren, ya ora mangan ya ora turu. Ora mangan ora turu. Akhire gumun. Lah bangun terus ditanya sama siapa namanya? Sebasesa. Di sana rahasiane opo kok sampai iso sujud sakmono suwine. Padahal sing ditanya iku iblis. Rahasiane opo kok sampai salat sakmono suwine? Sakmono suwine lho 3 dina 3 bengi. Sedangkan aku 120 tahun enggak pernah meninggalkan salat. Aku gak kuat tak boleh koyo sampean salate sampai 3 bengi 3 dina 3 bengi gak mangan kek ra turu. Tapi kok sujud ae. Lah wis keki wis. Akhirnya iblis pancing kowe iki kena iki arek wong iki. Lah ketika waktu kuwi mau akhirnya si Sebasesa ki mau terus tekon rahasianya apa? Iblis ngomong, "Kamu harus pernah melakukan dosa." Loh kok bisa kayak gitu? Aku ki gara-gara salatku iso suwi kaya ngene 3 dina 3 bengi. Kuwi krana aku nglakoni dosaku, dadi aku rumangsa salah, rumangsa paling hina ning ngarepe Gusti Allah, dadi aku sujud gak pernah berhenti. Padahal ku iblis mbujuki Sebasesa dengan cara ibadah. Bayangkan dengan cara ibadah. Akhirnya ketika waktu niku Sebasesa terus bingung, lho kok aku kok nglakoni dosa piye? Gak aku ora pernah nglakoni dosa. Karena Sebasesa sing ngalim banget lho. Ora pernah nglakoni dosa, tapi dikongkon karo iblis dibujuk membo-membo dadi wong alim, kowe kudu nglakoni dosa dhisik ben awakmu rumangsa bersalah ning Gusti Allah, tobat ning Gusti Allah, salatmu tenanan. Akhir Sebasesa nyucuki. Lah terus aku kok nglakoni dosa apa? Wis zina. Wah, gak berani aku zina. Gak berani. Dosanya besar itu. Lah terus apa? Mateni wong. Gak berani saya munduh wong. Gak berani.
Terus apa? Ya wis sing paling ringan sing padosane sing paling ringan dhewe ya kuwi mabuk. Padahal seorang kiai dibujuki iki mau wong alim ku. Kowe mabuk dhisik ben awakmu rumangsa salahane Gusti Allah pernah nglakoni dosa, pengko iso sujudmu iso kusuk kaya aku. Sampai 3 dina salat gak pernah leren. Lah, ketika waktu ki mau Sebasesa tertarik. Loh, terus mabuk terus piye? Lah aku terus harus mendapatkan alkohol itu di mana? Harus saya itu mendapatkan minuman alkohol. Akhirnya ditutupi karo iblis. Ning kono lho, enek awakmu golekno ning panggone kene dhek seorang wanita yang jualan. Dalalah diparani karo Sebasesa sing dodolan anggur atau dodolan minuman keras datangi. Ketika waktu didatangi seperti itu, akhirnya ternyata di sana ada. Ternyata wong wedok sing dodolan minuman kuwi wong wedoke wayu seksi. Lek koyo saiki wong MC lah. Purel. Mangku purel. Ning karaku kian. Lah ketika waktu Sebasesa datang kepada wong Mangku purel ki mau. Kayak apa ya? Lah, ketika waktu Sebasesa ki mau ternyata datang kepada orang yang berjualan itu mendelalah wong wedoke wayu seksi. Akhirnya Sebasesa membeli minuman keras. Akhirnya minuman keras mabuk. Lelek wis mabuk ora sadar roh bokong semok, akhirnya kudu nguntal. Akhirnya sing wong seksi sing dodol minuman ke langsung dirangkul pemburi, diperkosa. Akhirnya ketika diperkosa delalah sing tibane iki sing diperkosa iki duwe bojo, metu bojone dipateni karo Sebasesa bojone. Wis mateni minum karo zina. Akhirnya nglakoni dosa gede kebojoke iblis. Wis teko kono ora iblis wis mati, aku berhasil wis mateni zina karo nganu. Akhire iblis kurang yakin, kurang mantap ben ajur pisan wong iki jenenge Basesa. Akhire iblis ki mau nglaporne dame mbok dadi manusa, nglaporne pemerintah setempat lek iki mau dheke tau nglakoni zina mateni karo minum. Akhire disidang lah karo kerajaan Basesa. Masa disidang terus dheke disalib. Kuwi akhirnya ketika waktu dia disalib barulah dhek wis gak tau ampun wis ora tau ramah krakek imangan ngelak jenenge disalib kena panas endong. Lah iblis ki membo-membo dadi Tuhan. Mamane membo dadi manusa terus dadi Tuhan. Kowe kudu melok aku. Lah maksudnya piye? Aku kudu sujud ning marang aku. Aku iso nulung awakmu. Tapi kowe kudu sujud. Aku nggak bisa sujud karena aku disalib. Sujud dengan keyakinanmu, sujud dengan keimananmu. Akhirnya dia sujud dengan keimanane, sekali Allah nyabut nyawane dadi wong suul khotimah dadi ahli nar, badal seorang waliyullah. Kuwi lho, dieling-eling. Endinge wong urip ki lek waktu syakaratul maut. Saake-ake ibadahmu, saake-ake awakmu wiritan, saake-ake awakmu sedekah, lek awakmu wis rumangsa aman teko sedekahmu, rumangsa wis cukup nggih ibadahmu, aja sembrono teko kono kuwi mau. Lek Gusti Allah bendu sing iso molak-malik atine manusa namung Gusti Allah. Kuwi lho. Enek seorang preman, goro-goro Syekh Abdul Qadir Jailani juga. Goro-goro Syekh Abdul Qadir Jailani ape budal mondok golek ning kota Baghdad. Lah kuwi mondok ning kota Baghdad ki mau ning jaman sakmono ki akeh wong alim. Di tengah jalan ki mau disatroni rampok. Disatroni rampok dicegat rampok, kek rampok mau anak boy akeh. Akhirnya didadak karo Syekh Abdul Qadir Jailani di rampok. Ayo serahkan hartamu, langsung dikekne. Niki hartaku. Bingung rampok dikekne langsung. Sampeyan bawa hartaku adanya itu. Yang itu apa? Ini buku-buku untuk saya belajar ngaji. Akhirnya rampok sing meninggalkan. Tapi dia dalam hatinya berkenan deh. Lho kok penak metu arek iki? Tak rampok kok malah donyane sing dikekne. Padahal tak jaluk lho. Terus akhirnya tanya sama rampok iki. Lah nyapa to donyamu kok mbok kekne aku iki? Lah awakmu nyape nang ndi? Aku mau belajar. Belajar agama. Lho terus bekalmu ki lho apa? Lah bakal saya sudah ini buku ini saja. Lah terus apa lagi? Lah
Ya apa lagi? Lah terus uang kamu bekal bawa uang enggak? Ya enggak bawa. Saya uang sudah saya kasihkan kamu. Loh, nyapa kowe mbok kasih aku? Padahal kowe butuh bekal. Karena saya nggak butuh dunia, saya nggak butuh rezekiku saya butuhnya hanya belajar ngaji dan Allah itu sudah memberikan takaran rezeki pada saya ketika waktu saya belajar ilmu. Terus kenapa kamu kasihkan ini? Saya ditanya ibu saya harus jujur. Karena ibu saya jangan sampai awakmu ditanya seorang jangan sampai kamu berbohong. Akhirnya saya Abdul Qadir Jalani kayak ini bandoki mau karena dia gak mau ngaku sih apa yang kamu harus serahkan hartamu. Akhirnya diserah nih. Saya sama ibu saya. Karena goro-goro kokono kuwi mau akhirnya si rampok ki mau akhirnya tobat terus njaluk dadi muridnya Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Kuwi waliullah. Makanya aku mau pertama cerita toh seorang pemabuk bertanya kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, wahai ya waliullah Syekh Abdul Qadir Al Jailani, saya ini seorang pemabuk dan seorang pezina. Apa bisa seorang alim seperti kamu ini dan seorang yang ibaratnya kenal dari waliullah itu jadi seorang pezina seperti saya ini? Makanya Syekh Abdul Qadir Jalani ditanya seorang perempuan seperti itu langsung dia menangis, sungkruk dan minta tobat kepada Allah karena dia takut dengan merasa nyaman jadi wali. Akhirnya kok dia rasa nyaman, rasa sombong, akhirnya iso jadi suul khotimah. Mati dalam keadaan suul khotimah. Makanya endingnya wong mati ki mau waktune endingnya api eleke manusa ki waktu mati. Nggih mboten. Elek-eleke wong kuwi waktu syakaratul maut. Contoh Gus Dur akeh sing wong hina. Banyak yang dihina katanya buta mata, buta hati gitu. Tapi ketika waktu mati banyak yang hidup. Kayak saiki delon makame gak pernah sepi. Sing ziarahi kadang 1 bulan bisa sampai 1 M. Tembus 1 M uang yang masuk. Bayangkan wis mati sik iso nguripi wong sakmono kae. Sing dodol-dodolan ning pinggire Gus Dur ki akeh to nggih? Nggih. Kuwi Gus Dur. Lah, ada lagi seorang kiai-kiai yang katanya kondang terkenal, tapi ketika waktu mati ya apus. Zainuddin M. Padahal terkenalnya kayak apa? Tapi ketika waktu dia meninggal, hilang. Itulah bedanya orang baik buat manusia belum tentu baik buat Allah. Tapi kalau sudah baik buat Allah pasti baik untuk seluruh umat manusia. Meskipun dia itu kan ceramah pinter, ceramah akeh. Kaya Ustadz Jeffrey Al-Bukhari. Kaya Ustadz apa? Haryono apa? Siapa yang meninggal tadi? Lah akeh to kiai-kiai sing meninggal. Tapi kenyataan ketika itu badal terkenal di televisi sing layat ribuan, tapi ketika itu dia sudah meninggal ya hilang semua. Bagaikan ditelan ditelan bumi semua. Itu loh. Kesombonganmu kuwi akan hilang ketika waktu kamu dimasukkan di dalam liang lahatmu. Bumi itu memang tenang, tapi ketenangan dia itu bisa hentikan semua kesombongan yang ada di dalammu ketika waktu kamu dikubur besok. Apa terusan sing dibangkani di urip ning donya? Apa sing dibangkani urip ning donya? Saiki sampean takon, saya tak tekoni pun. Sampean tau roh sing bendak-bendak ziarahi. Sampean tau roh ceritane Mbah Yai. Siapa jenenge? Mbah Yai Wali Hasan sing ada diziarahi berkepuk. Tau roh ceritane? Terus Mbah Datuk Malik Ibrahim, tahu roh ceritanya. Tapi sampeyan ziarahi terus. Lah sing ngerteni atine sampeyan sapa? Ya Gusti Allah. Badal iki lho sampeyan ki ya roh kiai sing terceramah ning kene ki ya roh. Kiai sing terkenal ning kene ki ya roh. Tapi nyapa kok ora tau mbok ziarahi? Padahal uripe sampeyan roh biyen, tapi nyapa kok mbok ra ziarahi? Kono sing rentekne sing apik mangkane wong mati tapi sejatine urip, wong urip tapi sejatine mati. Wong mati tapi sejatine urip, ya wong sing wis ninggal tapi kayak saiki akeh sing wong urip-uripi. Padahal awake gak pernah kenal temen-temen. Kaya Mbah Wali Hasan sampe dia ora tau kenal. Mbah Yai sapa? Mbah Yai Datuk Malik Ibrahim ya sampe ora tau kenal. Tapi sampean sering ziarah nono.
Sering diparani kiai kono, padahal sampe ceritane piye kan gak ngerti. Asal muasale piye kan gak ngerti sebab tulisan. Cuman milu. Lah sing milu sing ngrentekne kabeh ya Gusti Allah. Lewat Gusti Allah, lewat atine jenengan pengen ndongane seorang wali ya Allah. Beda meskipun sampean enek wong tukang ceramah pinter kaya apa. Tapi ketika waktu dia akan meninggal, ikan hilang. Karena apa? Sual bedah reson dodomi, kakean bujang ora iso nglakoni. Kata to sakniki, akeh wong pinter ngomong agama, akeh wong sing iso pinter ngonceki agama, tapi agama cuman gedongengan, jarang agama sing kanggo nggih penerangi hati. Makanya Imam Syafi'i pernah ngomong, belajarlah diam agar suaramu terdengar di dalam hatimu, agar perbuatanmu lebih baik lagi. Makanya saya katakan, kalau ilmu itu didengarkan lewat telinga, niscaya orang itu akan pandai untuk berdongeng, pinter ngomong. Tapi ilmu kamu didengarkan, disimak lewat hati nih, orang itu akan banyak diamnya, dan orang itu akan lebih mengerti, dan dia akan lebih menjadi orang yang bertakwa kepada Allah dan jarang berbicara. Tapi kalau sudah ilmu itu ditindakkan dengan perbuatanmu, kamu kehendakkan dengan kelakuanmu sehari-hari, itulah yang dinamakan hidayah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah tidak akan melihat hartamu dan wajahmu, tapi Gusti Allah ndeloki gurmek ning atimu lan perbuatanmu. Makane ati lan perbuatan kudu sinkron, kudu ikhlas, aja sampai ngarep. Insyaallah sak obah-obahe sampean, sak ibarate sak ngibadah-ngibadah sampean, lek atine sampean resik, atine sampean ikhlas, niate lillah, ora krana napa-napa, insyaallah Gusti Allah bakal nyembah dani. Pun cukup samonten, kek dikit.